Nang indung bajang ipun, nang mangkin jagi mabayun, dengan tiga putra. Munduran antuk nasi berumpun, yang serundut ane pun ayam berumpun. Dang pejep, dang pejep, dang terang. Dang pejep ukuran, dang mulih kerayuan, kerayuan namu duyan pada tu Nyoman. Dewa Bung Sarwa Pantan Nama, Om yang ada kami yang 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 Nyoman Sari, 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 Nyoman Bajang, Sabtu, tamu duyan pada Nyoman, Lema Pramit, Sari Wedam. Ayam teri pejatian, tenang, tenang, jam ukuran, tenang, tenang. Om, tangan, saja, saja. Katuring jam 4, jam bajang. Om Siwa Sari. Nggih, nggih. Bayu. Oh, ini anu tuh. Kembali dulu. Ya. Om nih. Sudah bayu itu mana? Nggih, nggih. Om Ganggu, Om Ganggu, Om Ganggu. Orang Atras, keren aja. Om Eka Wara Dwi Sajak, Eka Wara Dwi Wara Tri Wara Catur Wara, Panca Roka Pra Pra Sida Sida, Ulun Madas Paduka Batara. Santu Komadi Rina Muduyan Paduka Batara, Nyoman Prema Prameswara Yuda Putri, ada Pra Pra Sida. Dengan caduk canalipun, indung bajangipun, dirgayu dirgayu.